computer, internet ni molo bo belai selengma swngsa patimung Khowai ni Purbo Behala bari o. Kokma, April talni sal 6 salmari sangrong salni sanjao khoroksa bwrwino toktharwi hakor phoblaimani koktwma. Koktwmani bisingtwi teibo sai manjakha, Khowaini Purbo Behala bisingni kaisa parao saknino jaiti gusti rokno toktharwi phobkha. Sai manjakha, belai sal kwdwk romwino borokni bisingo kwtharlaiya tongmani. Aswk simiya, butharjaknaini bwsainono ampalai tongmani phiya. April talni sal 6 salmario khe bwhwi Kusolya Katwalno toktharwi hakor phoblaikha. Nok gandarni khithai hwnwi khurmani hakor kwchamono. Butharjaknaini mung Kusolya Katwal, umor bisi 22 ni bara hwnwi sai manjakha. Champahawar thana police koktwma manwi kwthwino khursaikha tei buthar thani gwdaljakroknobo romkha hwnwi koktwma. Hakhe haste lukurok belai kwmalaijak, wanalaijak, aswk internet tei computer ni molo bo. Mohai selengma swngsa samungrok khaimano nugwi. Teibo updates mana bagwi kwrwngwi tongdi. Bureau Report, Team I News. Jotono nokni borokno. Jokhon khlai abo sadi ta kok. Kaisa tongo dada. Tei bini bwsa kija. Tei kai dui jona khai bagina. Tei kaisa bo khai buphayung, tei kaisa bo buphayung. Tei jotono aro bagina mangno. Buphayung tin jona, bati bagina ta. Ono nok kaisa siko na? Nok kaisa khoroksa se baireni borok. Mwtwi phuru borok ekdom target. Tei se swkang khaina naimanta. Ano phegri manya. Oh. Ang to nungjak bodo bela thango English rok nung phaio. Ang ba ko jaiti bai aswk jak khai. Nono bo target khaijak tongmang na na? Ano no sikang tangnani. Er pore san bihno. Oh. Hai kang ang to phebo phegya bong loge aswk koili nai liya tang. Hai kai ang ano yakai rikha bono khai pai rikha ta. গতকালকে যে 5টা, 5:30টার সময় যে একটা মহিলারে এই ধইরা নিয়া হয়তো মাইরা লাইতে পারে, এমন একটা ইনফরমেশন পাইছিল। তো সেই অনুসারে আমরা গেছি। তো যে সেটা আমরা এই লোকালির সাথে কথা কইছি এবং কথা কওয়ার পরে আমরা মহিলারে খোঁজাখুঁজি করছি, তখন পাইছি না। তো ঠিক এমন কিছু হইতে পারে, এই সন্দেহ নিয়ে আমরা এই গ্রামের এই কিছু পোলাপানকে আমরা ডিটেইন করি। ডিটেইন করার পরে আমরা এই ইন্টারোগেশন করছি স্পটে। ইন্টারোগেশন করার পরে তারা স্বীকার করছে যে, "হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমরা এই ঘটনা, আমরা এই মহিলারে মাইরা লাইছি।" তারপরে আমরা এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট প্রেজেন্সে dead body recovery করছি একটা গর্ত থেকে। আর আটজনকে আমরা অ্যারেস্ট করছি। এটা বেহেলাবাড়ি, এই লেংটি বাড়ি, বেহেলাবাড়ির সাইডে এই লেংটি বাড়ি কন্দ বস্তি করে একটা হিন্দুস্তান ফ্যামিলিগুলি থাকে। এই মৃত মহিলার নাম হচ্ছে কুশল্যা এই গাটওয়াল, বয়স 45 বছর। এটা তারা পূর্বে থেকেই অনেকদিন আগে তারা ফ্যামিলি পারিবারিক কিছু ঝামেলা ছিল, এই ঝামেলা প্রায় দিন চলতো। এর থেকেই ওনাদের আত্মীয় স্বজনের ভিতরে আটজন যতগুলি ইনভলভ ছিল, আটজন ছিল ইনভলভ, এবং ইনভলভ আটজনকে আমরা অ্যারেস্ট করতে পেরেছি।